Meze neza. Yego, nukuri turashima papa. Yego. Yego, hanyuma ibyo twavuganye nta gihinduka. Navyo ko azi ko ibintu bigeze kure. Yego. Umugeni naramukwemereye, nta gihinduka. Natwe papa wanje turabishima. Hanyuma rero Sawa. nkaba nashaka kukugabira, nkaba nagira ndakubaza akabazo kamwe. Mbega harya mubanye iwawe? Oya, hajya ntabwo ari iwanje. Hajya ndapanze. Aha, umva rero, gupanga ko atari ibintu burya ntibimeze neza. Je rero nagomba ko ngombye kukugabira. Yego. Ni ukugabira byose. Yego papa. Kugira ngo muzobeho neza. Urumva rero nagomba yuko Yego. mu gihe ugiye kuba umukwe wanje, kandi wamaze kuba umukwe wanje, Yego. yuko mwobana n'umukobwa wanje mutaza murataragurika mugenda aha na hariya. Yego. Hariho akabanza afise hariya hantu barya ahantu bita mu Rubirizi. Yego. Rero ndakabaheretse n'inzira ahari. Yego. Tuce mwibera harya nyene. Papa, nawe ndashima papa wanje. Nawe ndashima kweli. Amani amani. Je nuko ndabibona ko naravye naje kera tukiri mu gipangu cyangwa ubangaho hariya uraho baje bakakwirukana udufaranga watuguze. Je nabiravye ingene bimeze ivyo gupanga, naravyigeze. Ugira gutya ngo vayo, genda zana vyana bya vase, numbaze vase yawe yaraheze, ibi n'ibi n'ibi. Nagomba rero yuko mwobana n'umukobwa wanje, umwana wanje, ivyo bitakivugwa. Byiza cyane papa. Nuko nico nagumye kukubwira. Papa wanje, nukuri ibintu numva biryoshye cyane. Nanjye naho ndi muvyeyi noza ndonka nkawe, nukuri nawe unzura agahita no kuri kwimana ahubwo. Sinzi ibyo ubona harageje, sinzi ubona harageje. Nangwa se agahita n'ibisanzwe bisanzwe kurumva umwana wanje. Yego. Hanyuma rero urumva nuko bimeze. Yego. Sinco nari nagutumiye ko kandi wakoze gucunyaruka. Eko jambo yanje nayo. Papa wanje, murakoze nanjye. Ntabwo nakora mu gushima, urumva noneho sinumva ukuntu nabigenza kuko imbere ni heza, imbere ni heza kuko biratanguye kuza. Agacu karaje. Hanyuma rero Sawa. amakuru yanjye akaba ari ayo. Yego. Reka mbere nze kukuzanira kwereka ko ivyo ndakubwiye ari ivy'ukuri. Amaro turi mu dupapuro twa karya kabanza. Ego. Abandi papa, abandi papa wanje, nanjye ariko ndihuta kugira ngo ngende ni ku kazi kugira Nakukatse. Papa, ndaryohewe cyane rwose kuba tuyagiye nawe, kuba duhuye nawe. Yego. Tukagira ibyishimo nk'ibi mu rugo iwawe. Umwana ni hamwe nyine y'ibigori. Papa wanjye, ndaryohewe cyane, hama navuga ati musigare amahoro. Ego, namukujana yandi. Ego papa, rero na mama musezerere. Tunabaherekeje ndamusezera. Oya, nta na kimwe papa wanjye. Ndabona neza Kumirwa gute? Ahantu ibintu by'iwanyu cyangwa ndotondetse. Ya, aha ni kwa papa. None ndakubaza ikibazo shusho, turaje ahantu ni kwa wawe cyane. Chérie, utangajwe ni kariko kubera tuba hariya hameze gutya. Mbega kuba ndakubwira ikintu kimwe, rero turafise amafaranga kandi muri iki gihe tugezemo abakobwa bafise amafaranga iwabo ntabwo baba bari bakundana n'abahungu bakeya, kandi benshi uzobakurikira usanga bafise ubwibone burenze. Ariko jewe nari nifuza urukundo, ndaruronderera mu bahungu, ariko nifuza umuhungu akenya ko hanze bari bafise urukundo. Ariko uko navyiyumviye siko ndabisanze. Ariko chérie, ntushake kumbara yuko woca umpemba kubera ndakweretse ibi. No, ahubwo mpaye icigwa. Chéri, uri mu bahungu bake cane muri iki gihe turimo ushobora kwitwara nk'uko witwaye. Sinibaza ko neza yuko hari umuhungu uba afise urukundo nk'urwo ufise mu gihe yoba afise amafaranga nk'aya mbonye ngaho papa wawe. Birampaye icigwa kuko vyanyeretse ko utari iryarya, binyeretse neza yuko. No mu bihe byaba bigoye canke vyoroshe, tuzokwamana. Warampaye agaciro kandi umpa icubahiro ntaziga. Rero naremeye kumererwa nabi kubera urukundo rwawe. Abahungu bandondeye bafise amafaranga ari benshi, ariko nabonye ko wonyine ukudahemuka wampaye icibahiro. Guhera ino saha, iyi tariki y'uyu munsi, nkunda gusezeranya ikintu. Chéri, umusezerano ujyayo. Be, ndagukunda kandi cyane. Uri uw'agaciro mu buzima bwanje. Ndakwemeye neza kutazigera wicuza kumenya nanje. Ndakwemera neza ko ntazigera ndakora icubahiro cy'urukundo. Ya chéri, nanje ndagukunda. Ndagusezeraniye yuko ntazokongera ndaguhemukira. Ndizera neza ko tuzokwemera neza kandi tuzoshika kure nk'uko twifuza gushika kure. Twabiganiriye kuva kera. Imana izokwitangira ibyacu. Be, ndagukunda. Ya, ndabizi ko ukunda. Ya, ndazi. Ah. Oh, papa. Eh? Urumva, hanyuma rero icya mbere na mbere none washize hariya ari amahoro? Oh, papa, ni amahoro. Oh, wamwambukije. Twaramukanyije. Ah, Papa, ni amahoro. Ah, bameze neza vraiment. Kandi papa, ah, umukwe wawe yambariye neza yuko twebwe dutera umugisha kuko umukobwa yakuye iwacu. Papa, umukobwa yakuye iwacu vraiment, vraiment, vraiment yamuzaniye umugisha mu rugo rwiwe. None si umukobwa w'indero gaye? Ni ukuri. Twameze. Ash, bitera vyiyongera, yani amafaranga ku kazi aza neza. Yego, vraiment inzira zari zarugawe kubera mushikanje yagiye mwa ruriya rugo, inzira zaruguru. Umukwe ni sawa. Umukwe ni neza kandi. Arakomeye kandi yambwiye ngo ndakuramutse. Papa, urazi yuko yaguze umuduga? Ngo yakoze umuduga? Ni ukuri, yaguze umuduga. Hafi urupira rumeze gute? Reka, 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 reka. Byiza kuba dufise umukwe afise imigisha, umukobwa yabyara. Mu rupangu nahabonye imiduga ibiri. Umwe ambwira ni uwa mwene wabo Aho. mutoyi wiwe, uwundi ni uwa mukuru wiwe. Mugabo rero icyantangaje ni kimwe: umugabo wiwe wagomba gufata mushikanje amusohoze uwo muduga. Aha. Ehe, ehe. Umugabo akintakwakije uyu we ni gute? Papa, oyu. Bambwiye byinshi, bambwiye. Papa. Ko bikunaniye kubivuga, ivyo bintu bikunaniye kuvuga ni biki? Uyu o mukazana wawe. Uwo ku muhungu yowe wewe? Uyu niwe nashimye. Yego papa. Kandi n'ukuri ndabiravye waracaguye, waracaguye neza. Yego, vraiment n'uyu ni Kandi ukuri. ivyo byiza gucagura neza ni umusobana neza burya rero. Harabona apfa kwirukanga agapfa ico ahitanye, ugasanga birateye ingorane. Usanga harashika igihe tukagoye gusiba gushaka unezerewe mu maso. Erega papa, rero mpamvu nari namuzanye. Ingorane, eh? Niyo mpamvu nari namuzanye kugira ngo mubone. Kura waracaguye. Yego. Gome waracaguye. Bibabonye papa. None mumeze neza gamukaza? Tumeze neza, turashima. Yego, ni byiza n'ukuri, yego. Ninga ni mushikawe. Hanyuma tugire n'ingogo binyarutse. Mbega bigeze he? Byoca bigenda? Papa, ndacyarindiriye. Ndacyari. Ndacyarindiriye kugira ngo urabe unywere. None urinda kurindira ibiki? Ibintu birahari, nta bukene buhari. Nawe washaka utejo buce tubitangura, ukwezi guhere twabihejeje, bigashoboka, nta ngorane. Ni mpaka abwira ab'iwabo, abwira ab'iwabo, hanyuma ibintu bigenze neza tukubwire. Hanyuma, mbega yitwa gute? Bavuze umukobwa ntiyivuga izina, mugabo ngira uco rivuga we sinabizi canke aripfa none nawe. Papa arivugira ariko. Ariko yitwa Bella. Bera. Bera, sawa. Eko je mbona menga nta ngorane. Hanyuma none gatani hari ikintu ndamenye utagize neza, ushobora kuzana umuntu nk'uyu wamara ubuzima, hari ikintu kibuzeho. Reka papa, niho nari nkishika, niho nari nkishika. Bizanira akana bagira baracisha inyuma. Nzanira coca, chéri. Ushaka coca, pawe sindakuzanira. Je nawe ushaka kugaragara zinyweye kuva kera. Oh. Yego. Reka nzane. Amara y'umukobwa, umuhungu wanje, tumufate neza, mufate nk'amata y'abashitsi. Hanyuma mugabo hariho utuntu abahungu ubu biharaza, aho yokubwira ngo ama avance, ngo uteza kubanza kumuha avance. Ibyo bintu z'uburangire ntibishoboka, bize bishike mwamaze kubana. Murakoze cyane. Ntaza kuhende mugana renda mwizeye, nazi kwiza kuba atashobora kubyumvira, ariko arasaba nk'ukocamwo akavuyumvira ibintu nk'ivyo. Ego, hanyuma muze mupane neza. Ego, nta bindi. Murakoze cyane. Oho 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 oho, be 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 be. Stratégie nyinshi ushobora gukoresha. Upaji na fana shaka uno musi mu bisosa wapi? Uno musi bisosa ntabyo ushaka. Sawa. Ego, hama. Kaza ni be. Ni bera. Ego, hama mu mwanya tugirace dufata taxi dusubire inyuma. Yego, nta ngorane. Kabura amahitike. Ndayaguha, ndaguha, ndaguha. Sawa. Beau-frère, beau-frère. Nca ndabona ibintu bisigaye bimeze neza. Bimeze neza cyane. Byaranyoheye cyane vraiment, maze kubona ibintu intambwe muriko muratera, mugeze ku ntambwe nziza cyane. Ariko rero ndakubwire, beau-frère, hajya bisaba ko umugabo nyine bisaba mufate neza, pana bya bintu Ndagerageza. Oya, vraiment ndabyo gusa ukuntu umwene wacu asigaye ameze, asigaye asa, asha ntacyo udakora. Vraiment ndagerageza uko nshobora. Uragerageza. Yego. Oya, nibyo byiza. Mu bisanzwe burya urukundo nicyo kintu cya mbere gitegerezwa kuranga urugo rw'abantu babiri. Kandi iyo mukundanye nta muntu ubacisha mu ijisho. Urabona, ndabona uguma ubyibuha, uguma usa Misi neza. Aguma ameza ni ngabo, ndamwemera. Ubu numva ngo yaragusoje kajya kantu ngo. Reka reka, asha nagiye numva mbwira ati: "Nzi n'amakuru chéri wanje, turakamodoka ubuze uri déplace." Naranezerewe sana. Wanezerewe. Kandi rero burya rero kijya n'ikimenyetso cyerekana Ah, petit frère. Aha. Wamaze gushika. Grand frère, grand Eh, amahoro neza. Amahoro. Je namaze gushika. Chéri, bite? Wiriwe neza. Ego. Ndabona ibintu ni byiza cyane, nanjye ndashima. Amakuru yawe? Ni amahoro kweli. Mumeze neza ariko? Ashi, twe turaho, turashima. Muhira gute? Turaho vraiment. Mama ari bon? Yana mukecuru twavuganye mvuye ku kazi, mugabo rero asha ngo uyu munsi ajyaweho. Yo, oya, nta kibazo. Nta ribi, nta ribi. Umuntu yatubyaye akatugeza haba. Uyu munsi ajyaweho, yantelefone arambwira yuko ategerezwa kujyaho uyu munsi. Aha no kwitayide madamu nawe arabyumva, aho no kutsara agira nyine araho ukuntu nyine afenteranye nabo. Nabyumvise ko. Nta kibazo, nta ribi ibyo, nta ribi. Gute rero muhira, barakomeye, abandi bameze neza? Sha, baraho nyine. Baraho, ego. Oya, ni byiza cyane, ni byiza Ega cyane. na jewe sinkaboneka umwanya munini. Ibintu by'akazi nguma niruka ngira, nturabizi nawe ko usanga bigoye. Okay, natwe ngaha ni byiza cyane. Nizere ko ata kibazo na kimwe pe, nizere ko mwaje na beau-frère wawe. Yana beau-frère twayaze, nende ndamukumbuye cyane. Ni byiza cyane. Ama chéri waje banye beau-frère wawe. Ngenda kumuzima ntasubira. Oya, nawe yo nicyo kintu ca mbere nashikiyeko. Yego. Ni byiza cyane. Aha nahashitse, mbashitse muhira. Hama nizere hariya bose ngirane ibintu ni Oya, nta kibazo, ibintu bimeze neza. Okay. Bimeze neza Ari byiza cyane. cyane. Nanjye no mu muryango umeze neza cyane rwose, nanjye ndaryoherwa cyane. Yego. Yego. Ama naje kweri uba nitegure, hariho umuntu wanje kuraba afite uduhera. Abantu babaye nabi kweri, babaye nabi. None Queen, ko uhagaze ngaha? Cyiza yampaye gahunda yo gutegura ngaha saa 1, ariko Uvuze muri muramurindira? Cyiza. Cyiza umwe urisha. Cyiza ndamukunda cyane, maze iminsi ndamubwira yuko ndamukunda. Gahunda yampaye ko amenyesha uno munsi, n'ubu ntarashika. Hama basi reka ndakubwire ko kwirirwa wigora ngurindire Cyiza, Cyiza umwanya tuvugana ari ruguru. Na nawe urukundo uraruzi wewe. Hama Cyiza yaduze ruguru ryari? Hama ndibaza yaduze ejo. Mana yanjye, burya Cyiza je arashobora kumbesha kweli, niko ataraja mu rukundo, cyangwa usanga afise uwo yakunze kugira ngire nk'uko ababaza umutima wanjye. Mana yanjye, Cyiza wanje none azoza ryari? Sindibaza nk'uyu munsi birashika akaba ari mu nzira arimo araza. Hama Queen, urazi ko uri mugenzi wanje kandi nta kintu noguhisha. Ntabwo nakubwire ko Cyiza ujya ubona arafise undi mukobwa bemerana, rero byiza reka. Nana, reka kungora mu mutwe. Bemerana ni kimwe, cyiza ni uko ataramurongora. Je nemera umugabo neza na neza amaze kugira état civil, abana n'umugore mu nzu, nawe ubushiriho n'ibisanzwe. Gusa ndizeye yuko mfise amahirwe yo kumuronka Cyiza. Byiza ndakubwira, je ukungene mbona Cyiza n'uwo mukobwa nawe amwita, ndetse nta n'uwo nibuka ukungene mbona bameze. Ibyo ukora byose ni nko gusuka amazi ku rutare. Aho umwe agiye, ushaka kubaza Cyiza ubaza uwo mukobwa, ushaka kubaza uwo mukobwa ubaza Cyiza. Ibyo urimo urakora byose nje mbona ari ubusa, kubera ndetse ukungene Cyiza n'iryo mukobwa urukundo bafitaniye, aho umwe agiye ntimusanga. Kino kugira inama yo kubyoza, kuko ntiyomuheba ngo apfe yemera. We uri gusuka amazi ku rutare. Nana, we niwe wondemesha. Hama uriko uranca intege. Ico nzi cose, Queen ntigera ananirwa iyo akurikiranye ikintu. Je nitwa Queen, n'umuvyeyi yanyise Queen hari impamvu yarinze. Ico nzi coco, Queen ntiyigera ananirwa, n'umuvyeyi wanje yanyise Queen yarinyitse abona ko bikenewe. Rero Ciza ndizeye ko Imana izomfasha, Ciza ari uwanje. Reka ngende, singume mpagaze ngaha, n'ubundi numva ntarusha. Genda nyene gusa. Urugendo. Ntabwo wanze kumva nateba no Gusa kubona. ntumenyere kuza uracana intege. Nizere yuko nta kintu gisigaye. Bishatse kuvuga ko atakindi gisigaye, uvuze iki? Ndibaza sindi kimuga, ndakomeye kandi igihe tumaze igihe dukundanye ni kininiya cane. Ndibaza umaze gushika ku gitanda c'umuhungu warinze upfa iwanyu, ni uko uzi yuko udashobora kuva, umuhungu adashobora kuvamo kimwe kose. Be n'ubuzima ni papa yabaye nicyo cyatumye bashobora gutinya kuza hano, kuko ndazi neza ko nawe yaragwaniye nk'umwana wiwe. Ikintu cya mbere coco ntashobora kurengako ni ukumva ko mushobora kugugurira impuzu mu gihe tutarabana. Aho ushaka kuvuga yuko worinda winjira ngaho ugataha? Ya be, igihe tumaranye nizere ko kitakumarira kwihangana. Igihe tumaranye n'igisigaye, icyo tumaranye nico kinini kandi warihangana. Chérie, je ndumva menga umubiri urananiye kwihangana. Aho ikintu gihari ushaka kundeka nkataha. Ndakubuza. Impanuro papa y'amazi ishobora kuzirenga kuko natsinda n'umuvyeyi wawe. Aho nteze umutego mpaka umunsi wa mariage. Yaje. Chérie, aho ushaka ko mbara yuko ata muhungu n'umwe murigera muryama? Be, iyo byakunda ko akora ku mwari kavuye mu ijuru akaza akabikwibwirira, niho ari kuvyemera, ariko jewe ndashobora kubikubwira ntuvyemere. Ariko ndagusavye aka kantu, mbona marayika ahari ariko ashobora gukorera muri jewe. Nizeye wumve ukuri kwanje, nta wundi muhungu noramba, ndashaka ko ari ivyo utanga. Sawa, nta kibazo. Chérie, karenze ibyo ngiye, ndizera yuko. Ivyo ni ibiki? Ya nzi ko nukuri kose ndakubwira. Ndibaza isezerano wasezeraniye yuko utazokwigera umpemukira. Ntabwo nzi ko ndaguhemukirije. Nanje sinzigera ndaguhemukira. Yeah, niyumvamo. Oya, abakobwa kurya amakara ibyo byabo. Ah, ntibitangaje, ariko uriko urantera amakenga no kurya amakara uko. Untera amakenga cyane. Nta birenze, iyi nzara. Uzi n'amakuru rero sha, kurugutura amatwi ndakubwira. Mbega akamaramaza Claude bamufatanye umugore. Rero aho bitereye isoni n'agahinda ku gitanda cy'umugore wiwe. Wibaza ko ari ugufi Claude nyine ukubona. Mugabo aramumara. Ah, erega abantu bakubwira ati wigize igitebo bakweza umwavu. Burya mwe bavuze ngo aramubamaramaje, ahubwo niwe yimaramaje. Oya wa, si ukuvuga ngo ari imaramaje, si uko aramumaramaje. None nka sebukwe amumaramaje gute? Eh? None gashaka nta kintu na kimwe ashaka yarafise arasera aramuhana ijya Gusa ndakubwire, nimba ijya parasera ari sebukwe yimuhaye, ugomba kumbwira ujya muduga afise ko ari sebukwe we yawumuhaye. Oya, ujya muduga n'uwo yitwa gusa urumva ko kugira uruda rukamarira uva ku musego. Erega bari bakubwira ati atagapfuye ntagakira. Harya bazi ko amaze kuronka umuduga n'ibindi azobirondera. Ibyo mutama azoca bihagarika bigende, bizobandanya kandi umugore wiwe wumva yamaze kuhaba. Urabona mu buzima je rimwe rimwe muko je ariko ko ndetse ngomba kumuvugira inyambiko se yariguyemo. Ndibaza umuvyeyi ntahora aza gusambura, ahubwo ahora aza kubaka. Azobicarika abahanure nk'uko yari yamuhaye amatungo. Niyo amubwira amajambo meza canke yo kumuhanura, ndibaza ko ndazosubira ku murongo. Papa. N'ibiki? Papa, je ndiko ndiyumvira ibintu biriko biraba mu muryango w'iwacu bikancanga. N'ibiki? Urazi ibintu vyabaye kuri Anita? Yabaye iki? Papa, Anita ku murango yarize ararira arabura icyo afata n'icyo areka kugira nino saha ubu tuvugana Anita ari muhira. Habaye iki? Ari muhira? Muhira iwacu hajya muhira. Mana yanje, ngo vyatewe n'iki? Umugabo wiwe, papa, umugabo wiwe yamukubise arongera kandi aramukubita ku mpamvu z'uko Anita jeje nyine ubwanjye urumva nsanganyikirwa ndabura amahoro kugera yaho Anita ivyiwe byose abihebera indani mu nzu araza muhira. Mana yanje, none ivyo bintu vyavuye ku kigahinda? Umugabo wa Anita, papa, yaganguye asigaye afata abagore akabazana muri irya nzu bakaryamanirayo kandi ku gitanda Anita ararako.